Peb Hmoob tsis muaj teb chaws, vim raug Suav raws tua txhua qhov chaw. Thaum kawg peb Hmoob thiaj li tau khiav los nyob rau sab Nyab Laj teb, los ua cas peb Hmoob tseem raug Suav muab caum muab tua muab tsuav. Yog li ntawd peb Hmoob thiaj li tau khiav los nyob rau sab Nplog teb, los ua cas peb tseem tsis haum Nplog liab. Yog li ntawd peb Hmoob thiab Nplog liab thiaj tau sib tawm tsam yam uas hnyav tshaj plaws li. Thaum kawg peb Hmoob thiaj li tau tawg tas, tsis muaj teb tsis muaj chaw nrog luag lwm haiv nyob, tsis muaj ib yam zoo, tsis muaj ib lub teb chaws uas yog peb Hmoob li, tsis muaj peb cov ntawv Hmoob nyob rau hauv lub nrab. Yog li ntawd peb Hmoob thiaj li poob qab, thiaj li raug faib nyias nyob nyias ib sab, nyias cav nyias ib kauj npab. Peb Hmoob tsis yog ruam ruam, peb Hmoob yog ib haiv neeg ntse, tiam sis peb tsis txawj sib hlub. Yog li ntawd peb Hmoob thiaj li tau ntxeev siab ntawm peb haiv Hmoob, vim yog xav ua tus loj thiaj li ua li ntawd, thiab thiaj li tau mus qog quav rau lawv lwm haiv. Lawv tsuas yog muab lub meej mom cuav coj los rau peb Hmoob xwb los peb es niam ntxeev siab tag los ntxeev siab dua. Thaum kawg peb Hmoob thiaj li pluag, tsis vam meej, tsis txawj tsis ntse, tsis muaj nyiaj li luag. Peb Hmoob muab peb cov txuj coj mus nthuav rau lwm tus paub, coj mus qhia rau lwm tus hnov. Yog li ntawd luag thiaj li tau paub peb Hmoob lub qe uas peb muab zais tob tob, thiaj li raug Suav liab Nplog liab muab caum tua yam uas mob mob. Yog hais tias peb Hmoob tsis txhob sib ntseev siab, tej zaum peb Hmoob yuav muaj thiab peb yuav tau ib lub teb chaws zoo zoo nyob. Tab sis vim yog yus ib haiv neeg tsis txawj sib hlub tsis txawj sib pab, thaum kawg es thiaj li zoo li no ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus.